Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, halo sila surang, kasih kami melo lanjutkan cerita sambungan daripada tahu dua ma pada roane. Oke, selamat ki maring kalinga sila surang. Sebelumnya itu sila surang melo kak jolo malangi geti-geti simpunina pasikolah. Nasaba angka komenga. Okay. Gati-gati na pasi ko lepas ni punya. Kume. Ya, makro adik-adik kuro, geti-geti na pasimpun itu. Jadi mako kue sebelum na lanjutkannya geti-geti cerita na tadu ma padaruane sidiang kasih kolana sidide gaga taro jolok makilo-kilo danduk kasih cedek. Elonna makun reye ciptaan daripada Raden Haji Rome Rama dengan judul Kereta Malam. Oke, selamat ki maring kelingan sila surang. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana mengendarai kereta malam jugu jagi ju kereta berangkat jugu jagi ju hatiku gembira jugu jagi ju kereta berangkat jugu jagi ju hatiku gembira. Kebetulan malam itu cuacanya terang bulan, ku melihat kiri kanan, oh indahnya pemandangan. Sayang tak lama ngantukku datang
hingga tertidur lelap sekali. Waktu ketika aku terbangun, rupanya hari pun sudah pagi hingga tiada aku sadari aku telah tiba di Surabaya. Jugu-jagi-jugu-jagi-jug, kereta berhenti. Jugu-jagi-jugu-jagi-jug, hatiku gembira. Jugu-jagi-jugu-jagi-jug, kereta berhenti. Jugu-jagi-jugu-jagi-jug, hatiku gembira. Duhai ketika aku terbangun, rupanya hari pun sudah pagi hingga tiada aku sadari aku telah tiba di Surabaya. Jugu-jagi-jugu-jagi-jug, kereta berhenti. Jugu-jagi-jugu-jagi-jug, hatiku gembira. Jugu-jagi-jugu-jagi-jug, kereta berhenti. Jugu-jagi-jugu-jagi-jug, hatiku gembira. Ya, makor nangero sila surang elong-elok danduk-danduk kecapinna. Nah, oke. Tayang kalingan ni madeceng sambungan na cerita daripada tahu dua pada rone. Itu ya kami makilo sila surang setiap nelo ka makacapi tata tu ala gati-gati oni lambaruna. Ya, kain kalingan yang badiceng sambungan na cerita daripada tahu dua mapdoran ya, oke? Gangkan jaro ke garo. Gangkan iloy mak duta pema latinulu. Angkame manipi vialena
na sange tawe dendang kami manipi ale. Tahu kurai taro janji. Tahu pura taro janji rupa memang ia dana. Saluru nasilah surangnya angkai mangkalinga tanai pong Allah Ta'ala umat Nabi Muhammad apa raja yang tampan mari sambut cerita. Riwayat Nabi tahu dua mapada orang ini ya melati dulu angka maraneng kali ngacari tanah Indona. Tapi to niro Indona Indo kuncaji yang aku mapako itu bicaramu apa nguju komu joka lau madu tanga. Oko je pada kunreina benena pada oroneku angkau sedih rencanaku masalah lama perorane. Pamaten Indona aku lati dulu madece moga paringaramo dega namo pati tai matamu de dua lica dega namo paringkali do cilimu dua lica melono tugan dua nala atau sugi apa mate latinulu na Indo kuncaji yang enggak ajar ragu-ragu agol orang sekolah ku si pakwa Indo tandrena capu baparong kosange wong koso kangi ale kulalu ne mi sekolah na kendo pimelo lau pake.
pasa sindona nama panguju sina joka aloko talu si iluan pasai baju kabajak nana reci cangi kawina napa sangi joka jalan kaki joka aja sendiri yang lelena berdikari cadi dina latu bolana tau sogi etu puat de mendre bola latu okle gole goe mak beresal lengina tama riba libere salena makutan si tau sogi e magi me masimu angka maten no malati nuluta paraja yang adampeng angka mo patata sidi nilau adape daperan di capa para kajena oko je pada kundena benena padorone na angka gare rencana masalah padorone Napa mate tau sogi lau tangkap mo anakmu pada tipa dauronena suro itama mate kengoko ilalakan toro ko purani mate langsung ni mendre kawing ko purai matu kawin tatapai undang-undang Nigi mapamula susah cai mari oro eko purai matu kawin iye tona tuyala atali dino asori mondri iye pura macorita mapramisi ni indona kolati nuli surilao bola jalan kaki joka ajai sendiri yang ia lelena berdikari cadi tina iyelatu ko bolana makutana nilati nulu indoku kaji yang enga angka mo gita pole yang pa boleh imena sae pa jadi yakatai na pasa indok dakai Napa mate nindo nana tangkap moko tau sogi pada po pada oranemu sama ko jolo mate ke ngoko ilalakan toro ko pura ko mate ke langsung toro mendre kawing ko pura ko je kawin tatapai undang-undang Nigi mapamula susah cai marioro eko purai matu kawin iye tona tuyala atari dino asori mondri iya me malati nulu nama panguju silalo na jalan kaki joka aja sendiri yang ia lelena berdikari jadi dina langsung makan toro langsung ni tanda tangan abang apurai mati langsung toni mendre kawin alung
panni purana kawing nabotin paru toya sanna pikiri krisi pojinna samanna to ngabbene na eko puren manrewani Dena jennale patudang lansutta maka mara esipakam majebenena satu bantal dua kepala satu sarung dua badak pocong panjena pake waktu pangapasi watero nasi selem matu lopo Sawani narangan si mingguang kana de pura boting angka garen angka tempona tarimpa nasiang ele padu toyo ko bene na wedai kula kasih sio to nigdae maele jadi di bukunan reka Nandre cakke bukurangi pecola dapakan dana tapi moki bangku lampe mupasu te don nambo kuarua ere pulona aja moto monindrewa maelele mokindrewa esakwa di kondrewa kon Olatu kumatu bola arkoa sepitu pasemu nono dai madesa Pura kole madesa jokola o mappa berre pole pole mappa berre ala kosi pante dua mula o malempawae pole po malempawae ala kosi wase wase mula o masila aju naye me malati lulu makoko iname cawa mele mele iatina Makaryatin nailalang nasangi kapat bene ku pada kapadorone ku tania ka iya to belet beling Patati bangkuna nonnoni pole bola elettu ya watana paccenga ileya semampea matunga sanattu dan lima dongkong masa tutui bangkuna Iya mana rona paja masa tutui bangkuna liwala damani tarna mandre mani bulu na patamak koanoana Joka pasute donna matuana angkai arua puro nagara masuro padange Iyeletuko padang nasara minni patapuro pangka sikie mamasang
pana rampu bangkuna na watay tasiti alon na samana tongate donge mate tongni patapuro pangkasiti mamasang napandre wallo bulae tudako saden maton napana wada makeda wak matuaku kucai muku susah gapurai lawata alon nate donge me mapata puro pangka siti mamasang patapuro manilaw sesa melo ibicay maton na ningarang tanda tangan na pulay lalakkan toro etara pasade na michay macawa kirumani watlero iye bawan na puada manit tukula tinulu agambo iyala macay tomi chay na namagana tuote donge pemang para pasala tinulu napakan pengalaman na duang asomilau mampi bersih manan ngite dongeng kagaran ng katempo na tarimpa na siyang itudang ilati lulu Oko saliwa lego emiso tasi sa pelot na miro tachi kakopi na nay tila ba matuan na masujet lao galung emelo mala andanyarang Nayeme malati nulu napakan di pengalaman na makin rolak komundrin na saman na matuan na deneritak ko matuan na Iyeme mamatuan na iyelatu ko galunge na pasan yang pisan ko bandrin na pitawe na kokori yang pisan na tudan ni masang kisari Angkatoni latinulu coro pole mondri balampen na pitawe no matarruta mayang pisa ede nerita ko maton na sampo iyale na sarri Nayene mamatuan na megani sangki sarina na kokogi di sarina nali sekian pisan na abang ngapure nali sekina paina panlebo kini sampar lo bolana Naturungi pusarendi timanan naryale makadaya tinay lalang Eteka kumala sarina panali watanak na megala day kapawala Pawala peko batena tanna matana apa angkai latinulu Okulalan na yang pisay na iyalat ko bola na napakikini yarna na palin na yang pisa na melong maleme mangisarri sama na tungan yarna Napatodo yang pisay napanabuka pagkapunan raparan relati dulu Poleran na yang pisay tasilap bawang maton na natakit at bawang maton na
Keke lopoi latinulu para oada makerawa kumatok kumatok kuak kuak kumatok kumatok kuak kuak kumatok kumatok kuak mupu cai mupu susah gamu sangap pore galunge Melo imi cai matuana nengerang tanda tangan ne puli larak kantoro para pasade nami cai macawa kiru mani watero Pakaraya tinay lalang manit tukula tinulu agambo yara macai tobi cai na namaga pura tono esalampe Tuana sama majalah tidur siwani bujur denatindro mana wana wama de cemakadaya tinai lalat tau mato jelati dulu tau mato kawasan iya angka mato iya sikola kubaja me makko de cawi melo toka makamala Iye tarim pak siange nak jadi mapat di watange loko yolona mata tinulu palau ada makedaman itu kula tinulu sele kambuk malah seri mapat di lak daya wataku naya me malati dulu mak boko ina me cawa mele mele iya tina Makaraya tinay lalang nasang ika pamatok kude uwisang rencana na Melo minasang makamala mawe sisami mate sojo tinulu napanalani kandona napatutungan pisana masunilla ogalunge melong malanda nyarangeng katoni matuana matindro lakko mondine santro mate kola tinulu makadaya tinay lalang Alena jelati dulu nasang ika pamatot kude lawis rencana na melo minasam makamarok mawi si sami mate sojo Iye me malati dulu na iye latuko galunge na pasandre yang pisan na kobram pinna pita uetu dan lima sangki sarina opori yang pisan ang katoni matuana coro-coro pole mundi balampin na pitau enola matarutama ampi sena sampo tu ale na sari jalli mata kolati nulu makadaya tinai lalang ale na jelati nulu marepani matu aku
Acana jelati nuru pajame manina ita ampisa kedo kedo naku kogini serina nali seri ampisana na mangina jajjaki na patame ajen siwali na kutuki wilay lalang matdukat lupa maton na okpalan na ampisae Makarayatin na ilalo jama jama sojo na iya sama na jilau tigaru Lema wasam makamala utama lau na yampi sae mawe mapolo alek Pura palle bokina pakasingi kapuna nesampara lobola nati manan narjale ale makarai lati lulu amsato pawajasi panawa lawe sangi liwar rotana na lau jajjati matdukat luwe sangi liwat tanana Iko memang ampisa aku masalah kero kolau kita paraja mui elau doamu nang kalau pematuk lau untuk lau pacuru komu geri de panalap bacana napar untuk ni kalau bamaramu ena maloang napian nono ampisa ramu ramu bamaton na okolawan na ampisa Makarayatin ngay lalang jama-jama penrana iye saman ay alaw pigaw Lema wasam makamala utama lalan ay ampisae mawe mamate malam Mate saman na jema tuana Okawan na yampisae marani mani rambuna na pelawata ampisae ni sampara lomolana iye makawe kampungnya nasi dupa tentarae Sidi kompisi bawa tantra memasu para sina palipang tentarae Makarai lati luluwe bapakku tentarae wat di moga tamilau tu bangsa tay di masyarakat Mate mana tentarae aga melo milau tulungan napa mate lati lulu ketulung mana paci nampakmu tembak ampi satu Makarai tantarai aga salan na yampi sae na melo ya surut tembak
Napamatin tinulu ampis ato pajasi patna lau jajak imat yukat duwes sangili watanak na lau pacuri ramu-ramu hasilap bawam matuana okolalan na yampi saede na satdigang yalena katemite matuana na teme ini lakat na saman na jelati dulu ayeme malati dulu nak muswangi yampi saena pulang di tentarae we bapakku tentarae itaban ni jasi pak nawe saman na yampi sakuna teme siya lakatku tembak lalu ni masih jauh panamu telat tembak ilare mawe ampi saku Pasay tantarae napna ko kasanjata pasam komi ekatalu mate sojo ni matuan na yokalan na yampi sae ne sampara lo bolana iyelat tuto bolana na podangi matuana Waku namupu cai mupu susaga ampi sakwa surut tembak nama tokku mate sojo apa mate ni matuana ni ga tahu tamgi cai mapangat diwijit lagi sama na tongat tahu eli waro kiri-kiri na apalagi ni je iko pasarang itu munanya wana ni ga tahu tambi cai ya memang lati dulu apa putih ni kanton napole ilalang ngasana apa putih ni kanton nala ni tanda tangan napole ilalang kantoro apa makre perjanjian nani gini apa mula susah cai mariolo kepurai matu kawin iye tona tuyala tarilino asori mondi para pasai latinulu nala niata matuan napoli memang itu lewe seri rakona dul mate Oke, sila surang magang kanil ka paceritae poli ni culewe sarirako na di mate si di papasang silo surangnya maka dae nigi tahu malorang majapa dan narupa tahu tantu alena yolo dupai jadi oke sila surang insyaallah masalah loki jolo untuk sementara lokasi mala cerita lenge matu insyaallah lo kiri kisi surang sebagai penghibur-hibur hati o kampung na itu supaya mingarang kampung tak bakrewe yero kampung tapale kapale pak kecapi mai gani pak kecapi kumi kampung to sila surang pak kecapi sini manang oke made cini kapa sila surang sebelum nadepa laundurkan diri di tempat ini uperingarang gitu ajak talupai mak bagiangi ajak talupai saskere sila surang pada hidup itu renuang sebagai bentuk dukungan oke milo permisi na jolo sila surang insyaallah les itu matu cerita kelau karang lawaka insyaallah kung kasih matu kesempatan lo kiring si oke Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh